Straight to Thailand. That's it? Thailand. Lomh duqv mbui oc, gorngv mbuo haaix aqv. Hello. Yeah. Congratulations, Zay and Jenny. Thank you. Hello. Thank you. Okay. Test, one, two. Hello. Test, one, two. Hello. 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 Test. No, these are like Test. Please come up here to open the ceremony for us. Okay, tov muangx jienv oc, maiv gorngv camv, mv baac gorngv deix. Laengz zingh camv wuov muoz-doic, hmuangv-doic yiem go nyei faatv, daaih tengx naaiv eix caux wuov Jenny zoux norm cing-jaa. Bun wuov daaih baengh orn, wuov nzuonx yaac baengh orn deix oc. Daaih maiv hiuv gorngv daaih gorngv laengz zingh deix hnangv wuov, bun wuov to Jenny and Abe, you guys are so blessed to have all these people here today to celebrate this special day with you guys. So try not to forget the people that are here for you. That's pretty much it. Laengz zingh, okay? Wuov, Miss Diex, tengx gorngv jienv. Hello, ndau wuov tov laengz zingh ih hnoi ndau wuov heuc cuotv naaiv gorngv waac ndau wuov, mbuo maiv haih hnamv caeqv waac gorngv, maiv nyungc dorngx mbuo yaac mv faaux jiex mv baac naaiv ndau wuov zien-zien horpc ndau wuov jouh soi gorx mbuo zoux mienh mv baac mbuo maiv haih sipv mienv daaih mbuo heuc yie faaux daaih mbuo tengx dangx mbuo sipv mienv, mbuo maiv heuc cuotv, heuc jienv mbuo cuotv mbuo yaac ndau wuov gorngv dauh mienh cuotv, cuotv daaih maiv haih gorngv haaix nyungc, se daaih laengz zingh. Gorngv maaih mbuo gorngv ndau wuov eix hingv caux ninh nyei ndau wuov auv naaic, ninh mbuo maaih i dauh mbuo cingx daaih haih duqv buangh mbuo yietc zuangx mienh muoz aqv. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz zungv daaih njoih, gauh bun mbuo dorh jienv ziangh hoc daaih, guangc jienv ziangh hoc daaih, ndau wuov daaih hoc mbuo i hmuangv. Yaac bun mbuo i hmuangv orn jienv jaa, ndau wuov yaac ndau wuov bun mbuo gorngv ndau wuov cai-doix dunh yunh, bun mbuo benx domh hoz fu'jueiv, bun mbuo yietc duqv dorn yaac nqoi, yietc duqv sieqv yaac nzueic, zuqc sou zieqv nzaangc dauh haaix. Gorngv yaac laengz zingh mbuo mienh camv daaih njoih mbuo guangc jienv mbuo jiemh gong nyaanh gong, guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih, gorngv daaih hoc mbuo norm cing-jaa yinh. Ndau wuov mbuo yiem go daaih yaac cing jienv njoux yaac baengh orn. Naaiv yaac daaih ndau wuov mbuo yaac maiv haih gorngv haaix nyungc camv, yaac maaih bung yaac ndau wuov mbuo ganh fingx, maaih bung mbuo mienh, mbuo yaac maiv zuqc gorngv haaix nyungc camv, gorngv daaih yaac mbuo bung yaac maiv hiuv. Se daaih gorngv nzengc naaiv mbuo laengz zingh bun mbuo cing suiv gorngv oc. Hello, everybody. I wanted to say thank you for coming from near and far to celebrate my sister and A. I wanted to thank A's parents for taking the time and really, really taking, how would I say, really doing what's right and honoring my sister as their new daughter-in-law. Everything that you guys have done for her today is absolutely grand, beautiful, and I appreciate Vern and his wife for appreciating my sister. And I want to thank my family from coming from very far away to see all the two different cultures really mesh and how beautiful it really is. So thank you for inviting us to be a part of this beautiful day. And that's it. Thank you. Hello, hello. Laengz zingh ndau wuov nyei maah. Yie mbuo gorngv liuz lorqc nor se yaac zuqc gorngv maaih daaih maiv nangc maaih ziangh hoc nyei daaih gorngv waac maiv bun daaih, mv baac se gorngv i joux a'naaiv, laengz zingh camv jiex da'yietv diuc. se laengz zingh taux ninh dorc nyei weiv, gorngv njiec zorqv dorn daaih se yongc 19 dauh sieqv. Aengx laengz zingh taux youz mingh youz daaih buangh zuqc mbuo ganh Laauh Guoqv nyei mienh, zorngc mienh se juangc guoqv daaih nyei mienh, Laauh fingx, se maaih maengc duqv buangh ih hnoi hlo faix se gorngv ei mbuo nyei loz-hnoi fuqv-hei zeiv weic zeix daaih nyei nqa'haav zong-zei, mienh gorngv wuov nyei zaax gux lingh ningc. Ih naaiv zoux daaih se ih hnoi ninh mbuo zien-zien naaiv maaih ziex dauh zuqc tengx liuc leiz. Liuz nor, nyei dorc mbuo nyei weiv mbuo yaac mbuox yie zuqc tengx ninh mbuo daaih gorngv laengz norm mengh, laengz daaih se wuov ndau wuov tengx ninh mbuo zoux jienv norm gorn, se daaih laengz zingh taux mbuo yietc zungv zuangx mienh dorh qaqv dorh za'eix, laengz norm gong hnangv maaih se maaih mbuo ziex dauh nyei daav za'eix daaih tengx ninh mbuo dorng jaa tuix seix. Ninh daaih laengz zingh taux yie dauh fon eix nyaam, se mbuo i dauh duqv buangh daaih zungv gorngv loz-hnoi mbuo maaih fu'jueiv ndaangc mi'aqv, mv baac mbuo mv gaengh dorng jaa, mv gaengh benx mbuo nyei zien mienh seix. Ih hnoi se zuangx mienh dorh jienv fuqv dorh jienv longc, dorh jienv nyei hauv-guang, dorh jienv fingx-soqv daaih zoux norm cing-jaa, tengx meih mbuo i hmuangv zoux benx mienh seix, zoux benx zien cing-jaa. Yiem naaiv gorngv bun mbuo i hmuangv weic mbuo gitv guoqv liuz laengz zingh taux nyei gorngv zuangx mienh yiem go yiem fatv dorh jienv mbuo ziangh hoc daaih, daaih taux zinh zaangv norm nyinh zong, wuov ndau wuov liuc leiz gaax hingv mbuo dauh dauh yiem naaiv gu'nyuoz mingh daaih haaix dauh yaac maaih fim maaih soqv, mv maaih haaix nyungc bun mbuo dauh dauh maaih cing ditv ditv, maaih njang aqc, buang jienv mbuo gorngv dauh dauh nyei dorh jienv fuqv-buonc dorh bun juangc horc mbuo i hmuangv gaax hingv eix caux jienv eix nyaam nyei weic mbuo gitv guoqv yaac lorqc. Jiex liuz ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx dorngx, ziangh liangx benx dimh, horc gix sen caih horc, loz sen baav, wangc duqv cing-longh, wangc nitv cing-sien, gaax hingv bun mbuo tin yaac wuov horpc, ndeic wuov horpc, mbuo i hmuangv wuov horpc, zaangc sen dorh longc, yietc suiv dongh zunh, gorngv nyei mingh haaix ndau yaac benx ziangh dongh hoz fuqv-gueix, hnamv taux haaix nyungc duqv taux haaix nyungc. Maaih yietc diuh cuih-baeqc nyomc jienv, oix longc siqv nyomc siqv, oix longc jieqv nyomc jieqv, oix longc maeng nyomc maeng, diuh diuh bun mbuo i hmuangv gitv jienv, caih doix diuh diuh dunh yunh oc. Liuz maaih ong-taaix nyei mienh dauh dauh nyei dorh jienv fingx-soqv daaih zie, buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh ceix fuqv bun jienv bung-bung nyei maaih jienv qaqv bun oc. Laengz zingh camv jiex. Give a big hand for the stage music. I would like to translate a little bit what he said. If I try, I do not speak much of a Laos or Ih hnoi naaiv se nyei janx-zingh jaa naaiv dongh dauh naaiv Suqv Panh. Yie se Wuonh Hinv, yie yaac naaiv nyei dorn-baix dauh benx hnaangx. Naaiv yie bangc naaiv yietc goiv yie tov laengz zingh mbuo yie laangz naaiv, mbuo daaih tengx, gengh tengx yie tov haic, mv baac naaiv mbuo benx dorn hnaangx naaiv nyei. Yie gorngv daaih nyei mbuox gorngv nyei mienh naaic duqv yie bun haic bun gorngv daaih tengx yie tov nyei. Yie laengz zingh camv gorngv deix nyaanh yaac tengx, wuov jiex nyungc tengx, qaqv yaac tengx. Liuz ih zanc naaiv yie laengz zingh nyei muoz-doic, liuz benx ceix ih hnoi daaih naaiv deix nyei kaeqv, mv deix naaiv maaih leiz duqv hnamv yie, mbuo cingx daaih gorngv maiv hnamv nor, mbuo yaac maiv daaih. Ih hnoi naaiv daaih naaiv mv deix daaih yietc zungv nyei muoz-doic, haaix dauh yie yaac tov laengz zingh, mbuo yaac daaih duqv go, maaih deix haaix go yaac duqv daaih. Yie yaac se daaih gorngv hnangv nor, mv baac daaih naaiv deix nyei muoz-doic benx deix nyei cien benx haaix oc, se tov laengz zingh oc. Hello. Hello. ข้าพเจ้าผู้ตั้งนามของพวก ก็ขอแจ้งนำแขกทุกๆ ท่านที่สละเวลาอันมีคุณค่า ที่มาร่วมกินดองแต่งงานของลูกสาวของข้าพเจ้า ถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องในประการใดที่ถูกต้อง แต่ก็ขอโทษขออภัย ท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ในโอกาสนี้ด้วย และท้ายสุดนี้ข้าพเจ้าก็อวยชัยให้พรทุกๆ ท่านที่มาในงานนี้จงมีสุขภาพแข็งแรง และกลับบ้านถึงเมืองด้วยความปลอดภัย ขอขอบคุณ Gorngv se gorngv nzengc naaiv, tov mbuo mangc zanc naaiv se daaih mbuo, please give them a hand for this beautiful thing. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic nyei dorh daaih oc. Yie mbuo gorngv muoz-doic naaiv nyei bun ninh hnoi gorngv duqv dorng jaa, gorngv heuc mbuo daaih tengx, gorngv tengx mbuo gorngv liuc leiz tengx waac, mv deix gu'nyuoz nyei jauv gorngv zouv nyanc lorz nyanc lorz hopv zouv nyanc lorz haaix nor, yie mbuo mv baac daaih gorngv longc hnyouv haic, yie mbuo zeiz yie mbuo daaih longc nzengc aqv, mv baac zoux daaih se maiv kuv lorqc daaih, mv baac zoux deix daaih bun muoz-doic cien-ceqv gorngv oix nyanc hnangv, mv baac zoux daaih se mbuo muoz-doic cien-ceqv yaac daaih bieqc daaih tengx houc duqv longc naaiv, yie mbuo tov laengz zingh camv jiex bun mbuo. Zoux daaih yaac maaih kuv yaac maaih, maaih mv kuv maaih nyanc mv hiuv, mv baac se daaih zuqc tengx tov mbuo muoz-doic cien-ceqv gorngv tengx jienv nor, nzaaih camv se tengx jienv lomh nzoih tengx jienv nyanc, yie mbuo nyei lai-hnaangx haic oc. Mv baac gorngv ndaam norm mengh gorngv zoux yaac se zuqc mangc mienh, mienh muoz-doic yiem go yiem fatv daaih yaac maaih, yiem lauz zong haaix dauh muoz-doic cien-ceqv yaac maaih camv duqv tengx yie mbuo tengx zoux mv deix lai-hnaangx haic. Yie laengz zingh camv jiex bun mbuo muoz-doic cien-ceqv oc, yiem go yiem fatv nyei, mv maaih gorngv deix haaix dauh nyei mbuox, mbuo gengh zoux duqv kouv haic nyei, yie tov laengz zingh camv jiex. ຂໍເວົ້າພາສາລາວໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ອາດຈະບໍ່ຖືກ ກໍຂໍອະໄພຫຼາຍເດີ້. ກໍຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍຊື່ຟູສ່ຽວ ໄຊພານເນາະ. ມັນ ດຽວນີ້ແມ່ນຫຼານຂ້ອຍ ເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ເປັນມື້ທີ່ດີທີ່ສຸດ ເຂົາເຈົ້າໄດ້ມາແຕ່ງງານມື້ນີ້ ແລ້ວກໍບອກໃຫ້ພວກຂ້ອຍມາຕຽມອາຫານການກິນວ່າຊັ້ນສານີ້. ພວກຂ້ອຍຕຽມມາກໍ ອາຫານກໍອາດຈະບາງຢ່າງກໍອາດຈະແຊບຢູ່ ບາງຢ່າງກໍອາດຈະບໍ່ແຊບກໍມີຢູ່ ແຕ່ຂໍອະໄພໂທດຫຼາຍໆເນາະ. ແຕ່ສິ່ງທີ່ເຮົາມັກກໍຄືຂໍໃຫ້ດີໃຈຫຼາຍໆ ເຮົາກໍດີໃຈ. ອັນທີ່ບໍ່ແຊບປານໃດກໍຂໍໃຫ້ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທຸກໆ ทุกคนที่มาร่วมในงานมื้อนี้เนาะ ขอขอบใจเนาะ Hello, hello. Naaiv haiz mv hiuv duqv nor gorngv nyei, gorngv heuc zoux zoux nor mv baac naaiv gorngv zoux maaih mienh wuov dauh, zien-zien nor zoux zoux nor yie gorngv nor, wuov dauh wuov mbuo mienh muoz naaiv laangz zong yiem go tengx jienv naaiv mbenc zouv, zaangh lai zouv lorqc ndie, mbenc dieh mbenc hnyouv naaic mbuo yietc zungv zoux zoux nzengc aqv. Yie nor haih gorngv gorngv duqv ndongc naaiv laengz zingh mbuo yietc zungv ziex dauh waac gorngv nzengc wuov, mbuo gorngv mv zorqv aqv. Yiem naaiv fatv yiem go yietc zungv mbuo daaih tengx wuov, naaiv mbuo yietc zungv yaac zoux zoux mienh, laengz zingh camv liuz aqv. Jiex daaih gorngv deix dien ndau wuov, bun wuov eix caux eix nyaam, liuz yaac caux nyei gorx i hmuangv caux wuov ninh mbuo nyei cing-jaa i hmuangv longc hnyouv bun ninh mbuo, ninh mbuo nyei dorn, gorngv duqv mbuox ninh mbuo bun yaac mbuo maaih weiv, liuz longc hnyouv bun ninh mbuo liuz dorng jienv jaa liuz, bun ninh mbuo zornc zinh yaac duqv zoux hnyouv ziouc hnamv nyungc duqv nyungc, fu'jueiv dauh dauh guai tongx nimc ninh mbuo. Liuz mv haih gorngv nyei, liuz lai nor daaih zouv daaih mv dangc kuv se lomh nzoqv mv nzoih pienx jienv tengx jienv nyanc deix nyei laengz zingh. Hello. Ndau wuov, Saeng-Youz gorngv liuz oc, yie lorz mv buatc haaix nyungc waac gorngv baac daaih se laengz zingh yietc zungv oc. Ninh mbuo gorngv heuc zorqv ndau wuov yie mbuo zoux zou nor yie mbuo yaac mv haih zoux, mv baac se ndau wuov laengz zingh yietc zungv zuangx mienh muoz doic tengx jienv zouv naaiv doqc lai hnaangx. Benx zuqc ninh mbuo gorngv zouv lai hnaangx naaic mv maaih yietc norm gorn, mv maaih yietc dauh nor, mv maaih yietc dauh zoux gaeqv zouv lai hnaangx nziouv nor, yaac ndau wuov mbuo maiv lamh dorngx naaic. Aeqv, liuz ndau wuov mbuo zorqv naaiv zien-zien oc, Saeng-Youz Saeng-Nziuc mbuo i hmuangv mv baac yie mbuo ndau wuov nyei korv-lienh haic ninh mbuo oc, lomh nzoih yietc zungv yie mbuo i hmuangv aengx tengx jienv caux jienv ninh mbuo zoux naaiv norm naaiv doqc lai hnaangx nyei gorn nziouv se bun yietc zungv mienh muoz doic daaih tengx ninh mbuo nyei mienh. Gorngv ndau wuov nyei dangh qiemx zuoqc nyungc se ninh mbuo maaih dorngx naaic, maaih dorngx mbuox mbuo nor, yaac laengz zingh yietc zungv zuangx mienh muoz doic. Da'taux tengx jienv zouv yie mbuo laengz norm gorn, laengz norm mengh, laengz norm mbuox hnangv. Mv baac yie mbuo ganh mv haih zoux haaix nyungc. Aeqv, yietc zungv naaiv zuangx mbuo nyei mienh muoz doic oc, mbuo nyei nziex, mbuo nyei youz, mbuo nyei gorx yietc zungv, mv gorngv naaiv fingx yietc zungv daaih tengx ninh mbuo zouv lai hnaangx nyei mienh, yie mbuo laengz zingh camv-camv nyei oc. Yie mbuo naaic laengz norm mbuox, laengz norm mengh dauh hnangv, yie mbuo nyungc haih zoux. Mv baac se laengz zingh mbuo yietc zungv daaih tengx yie mbuo, maaih deix gorngv duqv zuqc mbuox, maaih deix gorngv zuqc mbuox, mv baac mbuo duqv dangx hnyouv. Yaac laengz zingh camv-camv nyei, yie mbuo gorngv ndaam mengh zouv lai hnaangx yietc zungv caux jienv oc, juangc jienv qaqv juangc ziangh hoc zouv daaih, ndau wuov zouv duqv kungx kuv mv hiuv. Maaih deix nziex an duqv nzauv nzaaih, maaih deix oc nziex an duqv nzauv zaamv fai fanh-ziu mbiaauc fai yaac mv nangc maaih fanh-ziu fai, mv baac tov mbuo yietc zungv mienh muoz doic yiem go yiem fatv oc, daaih caux jienv yie mbuo nyanc oc. Laengz zingh mbuo. Yie tov laengz zingh camv jiex mbuo nyei baeqv caux nyei juoh, ninh mbuo duqv baeqv zoux gorn njunc wuov dauh dorn daaih, se gorngv mbuangz gorngv nyaam bieqc biauv. Mv baac ninh gorngv zoux cing-jaa naaic zuqc lorz ndau wuov zoux zouh mienh ndau wuov dongh wuov baeng gorn zouv lai hnaangx nor. Liuz ninh mbuo gorngv se ziangh zien nor mv baac daaih se miangh caux se nauz zoux gorn. Mv baac nor ninh mbuo gorngv se hnangv nor nor, yie mbuo se zuqc ndau wuov ninh mbuo zoux gorn mv baac yie mbuo se caux jienv ninh mbuo, yie gorngv, ninh gorngv ndau wuov yietc zaux mv baac yie naaic dongh buoz-ndoqv dorn wuov dauh naaic yie nor haih baeng duqv. dorh jienv mbuo nyei hnyouv qaqv daaih tengx jienv zoux tengx jienv mbenc. Yie nor haih ndau wuov mangc yaac mv haih mangc, gorngv yaac mv haih gorngv, yie nor nziaauc ziux ndaang hnangv. Mv baac ndau wuov ziux zuiz meih mbuo, mbuo tengx duqv tov gorx. Mv baac hnangv mbuo yiem naaiv nyei mungv faix daaih mv haih hnangv mbuo wuov maaih domh mungv dorngx naaic, mbuo yaac mv zuqc zoux kouv mingh taux janx nyei dorngx nyanc. Mbuo gorngv zoux cing-jaa, mbuo za'gengh mbenc jienv mingh zoux cing-jaa hnangv. Naaiv naaic mbuo zoux cing-jaa mv baac mbuo ganh oix zuqc mbenc kouv gorx. Kouv yaac meih mbuo dauh dauh caux jienv kouv. Naaiv liuz naaiv naaic mbuo mingh janx nyei dorngx, janx zoux daaih mv kuv mbuo yaac haih gorngv mv kuv, zoux daaih zaamv mbuo yaac haih gorngv zaamv. Mv baac naaiv naaic mbuo gapv hnyouv gapv za'eix, gapv ndau wuov qaqv daaih yietc zungv zoux yietc zungv zouv daaih, se mbuo oix zuqc gorngv mbuo zoux daaih kuv jiex, liuz lomh nzoih caux jienv nyanc caux jienv ceng. Haaix norm zoux, haaix norm dorngx zoux daaih pien, zoux daaih mv horpc, se ndau wuov lomh nzoih tengx jienv goiv. Haaix norm dorngx zoux daaih zuqc se mbuo lomh nzoih juangc jienv longc oc. Naaiv yie mbuo naaiv se maaih i doix zoux gong mienh mv baac maaih dauh nor zouv lai-hnaangx daaih, ninh gorngv kuv sutv naaiv nor mv baac nyauv nyauv nyei, naaiv gorngv laaic gaax zoux nyungc, gorngv nzauv nzaaih laaix. Maaih dauh gorngv se ninh nyanc gorngv haiz, maaih deix gorngv kuv nyei ceix mv baac naaiv haiz nzauv zaamv haic nor. Mv baac se bangc taux meih mbuo ziex dauh se yiem gorn yiem dueiv yiem mba'ndongx dauh dauh tengx jienv zoux daaih cingx daaih ndongc naaiv nzueic ndongc naaiv kuv. Liuz laengz zingh camv-camv mienh mv haih gorngv mv nzengc, meih mbuo yiem ndongc haaix go ndongc haaix fatv, yiem naaiv laangz zong gu'nyuoz, meih mbuo haaix dauh duqv daaih tengx mbuo yaac mv haih gorngv mv nzengc mbuox. Liuz se laengz zingh camv jiex mbuo nyei ndau wuov zingh nyeic mbuo nyei gong-qaqv daaih tengx yie mbuo. Liuz hnamv daaih yie mbuo mv haih la'kuqv, yie mbuo mv haih la'kuqv mv baac hnamv daaih siang-lauh siang-mbuangz ninh mbuo aengx gorngv mv haih la'kuqv jiex, meih mbuo yietc zungv daaih hoqc ninh mbuo dorh jienv mbuo nyei ndau wuov fingx-soqv daaih ziux ninh mbuo, dorh jienv mbuo nyei ndau wuov fongc-longc daaih buang ninh mbuo, sou ninh mbuo yiem naaiv ninh hnamv daaih ninh mbuo mv haih la'kuqv, yie mbuo yietc zungv yaac mv haih la'kuqv. Laengz zingh camv-camv nyei oc. Laengz zingh Kaeqv Gou Kaeqv Njiec mbuo yungz duqv dorn daaih gorngv duqv mbuangz yie mbuo yietc zungv muoz-doic orqc, miangh doic nauz doic yaac tengx jienv mbuo a'hneiv orqc, tengx jienv mbuo zipv mbuo nyei mbuangz. Mbuo daaih gorngv heuc tengx meih mbuo zouv lai zouv hnaangx gorn naaic yaac mv haih zoux mv duqv ziouv orqc, zoux mv duqv gorn, mv baac laengz zingh yietc zungv mbuo mienh muoz-doic daaih tengx jienv zouv, daaih tengx jienv mbenc. Laengz zingh camv-camv nyei oc. Aengx caux yiem go yiem fatv daaih deix, maaih deix yie mbuo mangc mv taux lo haaix, ndau wuov nyei yaac mbuo ganh zuqc jiez sin, zuqc hopv wuom fai ni, hopv mbie lo haaix ni, yie mbuo mingh mv taux mangc mv taux, ndau wuov nyei yaac tov zuiz camv-camv nyei. Yie mbuo i dauh orqc, yiem naaiv mingh mbuo gorngv dien njongv orqc, ndau wuov yie caux Sang Youz yie mbuo i dauh mbuo ndau wuov yaac mv maaih gorngv nziaauc orqc, nzunc naaiv yie mbuo gorngv deix nziaauc. Yie mbuo i dauh naaiv, yie nyanc nzauv zaamv, yie Sang Youz nyanc nzauv nzaaih orqc. Liuz nor yie mbuo i dauh seix daaih, ninh heuc yie seix nor, yie seix daaih nzauv zaamv haic. Yie heuc ninh seix nor, ninh seix daaih nzauv nzaaih haic. Ninh seix daaih ninh gorngv nzauv zaamv gorx, yie aav mueiz yaac mv maaih. Ninh heuc yie seix nor, yie gorngv hnangv nzauv nzaaih gorx yaac mv duqv, nyauv nyauv nyei. Yie mbuo i dauh mv haih daav singx jai orqc. Liuz mbuo bun deix i dauh mbu'ndongx naaiv seix, seix daaih ninh mbuo gorngv horpc aqv nor. Liuz nor, ndau wuov gunv se tov mbuo yietc zungv mienh muoz tengx jienv nyanc deix oc. Naaic weic zuqc mbuo i dauh, wuov dauh se gorngv se nqemh nzauv zaamv, wuov dauh gorngv nqemh nzauv nzaaih. Yie mbuo mv haih deix fungc zoux, dorh yie mbuo mv deix i dauh daaih oix zuqc nyanc seix mangc. Seix mangc gorngv mangc gaax, mbuo i dauh gorngv, maaih dauh gorngv nzauv zaamv, maaih dauh gorngv nzauv nzaaih naaic, yie mbuo zuqc nyanc puix mangc liuz aeqv, se daaih seix mangc liuz, o, muangx muangx daaih, maaih dauh zuqc deix, dauh mv zuqc deix naaic, mv baac yie mbuo zuqc zorqv wuov bung baengh mbu'ndongx daaih, dorh daaih longc daaih zoux duqv mengh baeqc deix. Mv zeiz naaiv ei mbuo zuqc baengh wuov seix daaih nor maaih deix nyanc duqv, maaih deix nyanc mv duqv daanh aqv. Aengx yie mbuo nor zoux gorn oix zuqc dorh yie mbuo saang nziex caux jienv yie oix zuqc mingh tengx ninh mbuo zoux mbu'ndongx mienh. Aengx dongh wuov seix deix nzauv, aengx seix liuz ninh mbuo ndongc mv zuqc nor se nyanc duqv jiex nor cingx daaih ninh mbuo se hnangv gorngv daaih. Aengx yie mbuo naaic se mbuo zoux cor dauh nzunc hnangv. Aengx zoux mbuo mienh naaiv mbuo mv zoux jiex zoux cor dauh nzunc hnangv naaic, zoux daaih mv mengh baeqc. Zoux zouv mienh naaic, aengx zoux cor dauh nzunc hnangv, yie mbuo mv zoux jiex naaic, zoux dauh nzunc naaic zoux mv mengh baeqc, yie mbuo ganh mv baac daaih mv hiuv duqv naaic se daaih daaih seix nzauv naaic zungv seix mv mengh baeqc nyei. Aengx liuz yie mbuo cingx daaih hnangv nor zoux, zoux gorn se hnangv nor zoux daaih laengz zingh camv jiex bun mbuo muoz-doic cien-ceqv daaih houc oc. Ndau wuov yie mbuo ziouc jienv gorngv norm mengh hnangv, mv baac yietc zungv meih mbuo tengx jienv zoux, tengx jienv zouv daaih hnaangx kuv, yaac meih mbuo tengx jienv zoux, se tov meih mbuo yietc zungv caux jienv tengx jienv nyanc, tengx jienv ndau wuov seix oc. Liuz tov mbuo yietc zungv dongh huaang ndau wuov maaih maanc nziaauc sou naaiv mbuo ganh mbenc mbuo ganh zoux maaih maanc ndau wuov hnangv gorngv nyanc liuz aengx da'nqaang mingh zorqv nyanc oc. Yaac mbuo yaac mv mbenc aqv, gorngv mbenc cing-jaa mv baac mbuo yaac mv mbenc aqv. Se mbuo ganh mbenc mbuo ganh oc. Liuz ndau wuov nyanc liuz eix duqv nyungc aengx da'nqaang mingh zorqv nyanc oc. Liuz aengx maanc wuov nyanc nziaauc heuc wuov zorqv wuom zorqv wuov diuv la'wuov zorqv wuov la'mbie la'haaix hopv liuz maaih maanc nziaauc. Aengx tov laengz zingh camv jiex mbuo yietc zungv dauh dauh ziex dauh yiem ziex bung ziex longc daaih nziaauc daaih njoih. Laengz zingh camv jiex oc. Laengz zingh camv camv nyei, maaih dorngx baav yie mbuo gorngv daaih mv zuqc, gorngv daaih maaih ziqc zuiz, tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic guangc nqoi oc. Dangh dorh zuqc qiemx longc wuom longc mbie, maaih wuov mienh ndau wuov pass by oc, ndau wuov zoux gong mienh nor mbuo mbuox duqv nyei. Doix zuqc mingh mv taux norm dieh, mingh mv taux norm mbuo gunv daaih zorqv duqv nyei oc. Laengz zingh camv camv nyei. ຂໍຂອບໃຈນະ ຂ້ອຍຊິວ່າອອກພາສາລາວໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ພີ່ນ້ອງລາວເຮົາທຸກຄົນ ເຮົາມາຈາກປະເທດລາວ. Yie se Leiz Saeng Heng, gorngv yie deix waac bun taux da'gauv bueix gaengh laanh nyei, mbuo zungv daaih ih hnoi, duqv hnoi, mv ziangh hoc, mv zipv waac, daaih mv gunv ndongc haaix nyungc, haaix nyungc mienh, daaih bun mbuo dorh daaih, bun ninh mbuo caux dauh nyei, mbuo dorn mbuo gueiv, mbuo dorn mbuo gueiv, daaih dorh cong-mengh, daaih dorh guai, haaix nyungc mienh zoux gong, zoux jiem duqv jiem, zoux nyaanh duqv nyaanh. Sin ih hnoi mbuo mienh cien-ceqv, kuv gaeqv, yiem go yiem fatv naaic, daaih cuotv dauh guaang, dingc sopv, daaih jienv jiem nyaanh, daaih zoux zingh-ginx, daaih jienv mbuo nyei doqc daaih tengx mbuo, bun mbuo mienh muoz yietc guaang kuv gaeqv, gorngv mbuo mienh mv gorngv da'hnangv mienh waac, daaih taux hnyangx duqv ih hnoi yaac mbuo nyanc mbuo daaih ga'ndiev daaih bun mbuo diuh hnoi yaac daaih bun mbuo daaih taux hnyangx daaih taux duqv mbuo cuotv yietc dorn daaih bun mbuo taux duqv tengx cing zingh laangz dorn, dauh dauh maaih gengh maaih sopv, maaih laengz zingh gorngv liuz naaiv. Laengz zingh ih hnoi da'bangc yie mbuo gauv gueix maaih kuv ziangh hoc zipv muangx, mbuo se daaih mingh sanx deix mienh muoz yietc zungv daaih gapv zunv nyei naaiv oc. Mbuo daaih gapv zunv nyei naaiv se weic laaix mbuo yietc zungv dorh hauv-guaang daaih houc mbuo doix siang la'eix hitv mbuo i muangv. Ih hnoi kuv hnoi, mbuo i fingx mienh, Janx caux mbuo daaih gapv jienv zoux yietc caeng zouv. Gauv mbuo ih hnoi mbuo dorh mienh muoz cien-ceqv baeng jienv mbuo nyei qaqv daaih mbenc norm cing-jaa zipv mv baac mienh muoz. Ih hnoi mbuo zoux liuz jungh aqv, nqa'haav hingv bun leiz mbuo nyei muangx dorngx jienv jaa, ziangh jaa dongh dorngx, ziangh ndiangx dongh geh, dongh hungh duqv gueix, zornc zinh duqv maaiz maaic hingh, goix jiex diuh fingx mienh, dorn yaac nzueic, sieqv yaac nzueic, zoux dauh dauh guai. Ih hnoi mbuo zoux domh mienh caux jienv mbuo ziouc bun maaih jaa gapv jienv qaqv daaih zoux liuz, mbuo yietc zungv duqv fuqv duqv longx. Naaiv gauh mbuo ih hnoi mbuo zorqv ninh mbuo zinh nyaanh saaiv cuotv mingh, longc 1000, ih hnoi zoux ziec ziux cing ziux waaic dungx daaih bun mbuo oc. Dorh mbuo fu'jueiv nzuonx daaih tim jienv, ziouc buo ninh janx mv gunv dorh nzuonx daaih tim jienv, buov mbuo ndortv baeqc, nduoh dorc ziangh ndouv yie naaiv jiex mingh, bun ninh mbuo yietc liuz ndaauv hnangv wuom nor, laengz zingh oc. ก่อนอื่นเนาะ ขอขอบอกขอบใจพี่น้องคนลาวเนาะ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่ดีเนาะ พวกเฮาสองชนชาติชนเผ่าได้มีโอกาสมาเป็นดองนำกัน คือเขาเจ้าว่าเป็นสลัดโบว์ด้วยกัน ถึงแม้ว่าเฮา ประเพณีเฮามันแตกต่างกันหน่อยนึง แต่ว่าความเป็นอยู่ของเฮาอยู่ในสหรัฐอเมริกามันก็คือกันนั่นแหละ ขอบใจหลายๆ เจ้าสาว พ่อแม่ของเจ้าสาว ได้มาร่วมงานมื้อนี้ ขอให้ทุกท่านสดชื่น มีความสุข ออกมาร่วมงานบนปาร์ตี้นี้ ขอให้ทุกท่านมาก็มีแต่ความสุข หลังจากเลิกงานไปกลับบ้านขอให้มีแต่ความสุข ขอบอกขอบใจหลาย อันนี้ An Maaz taux kuv gorx-youz, muoz-doic, bun yie fatv daaih duqv buoz lunx oc. Yie tov gorngv mbuo diqv dien weic zuqc jai yie weic zuqc nqa'haav nqaang haic, maaih deix mv nangc mbuo taux wuov oc. Se yie gorngv mbuo diqv dien mv ndau fatv deix naaic zuqc nor tov zuiz oc. Da'yietv se yie laengz zingh taux gorngv weic naaiv, gorngv weic mbiaangx mbuo yie muangx gengh mbuo mv mangc faix haic, yie mbuo fu'jueiv mienh fun daaih gorngv waac longx hnyouv haic, yie buatc a'hneiv haic, mbuo yie muangx gengh maaih buonc zeic, haih yungz duqv dorn duqv sieqv daaih mbuo goux duqv junh ninh mbuo, goux duqv longx, zoux duqv buonc zeic. Ceix mbuo ziangh horngh, zanc eix zanc ziangh horngh zungv meih tengx mbuo dorng jaa lorz duqv mbuo buatc kuv kaeqv yiem hnangv naaiv mungv yaac buatc maaih ziex norm ndortv nquinc, yietc zungv daaih ziex norm saengv daaih, jiex Seattle yaac buatc daaih, Portland daaih, Redding, Sacramento, Richmond, Oakland, dorngx dorngx buatc daaih duqv zoih longx hnyouv bun mbuo yie muangx oc. Da'yietv yie gengh longx hnyouv mbuo. Yie se gorngv ih jaax jienv waac oc. Since, you know, we've been here, my nephew just spoke, and then my brother-in-law just spoke here, so I'm gonna try to speak a little bit in English. They spoke in Mien and they spoke in Lao already. Good evening, guests and relatives from far and near. It is most auspicious day today here in Visalia here. Even though during the time of winter, it is sunny here today. That is because it's a good day here today for A and Jenny to get married today. We have guests from around the country here, from three different states. I imagine there are some of Jenny's relatives from other states as well to come here to really wish you all to have a good, successful wedding. I just want to make a few comments to Jenny and A, if you're listening. In our traditional culture here, we say, both of you have had a chance to look throughout the world, see where your soulmate is. You have looked far and wide until today you found each other. This is your eternal love. May your love last to eternity. As you grow old together, have children, may you bless your children who are beautiful and intelligent and successful as they live their life as well. And for those guests, those of you who has come here spending, I know many of you travel long distance, spending hundreds and thousands of dollars to get here. As you come here, help us bless A and Jenny on the day of matrimony. May whatever you spend here return in thousandfold. And may all you enjoy the evening here, helping Jenny and A to be recognized, witnessing their being married today as a couple from today on. So thank you for all of you for coming here to help us celebrate that special day. Thank you. Loz, nyei wuov, yietc zungv baengh orn nyei wuov maanc muangx oc. Ih hnoi nyei wuov mbuo mienh nyei se geh yietv hlaax, ih hnoi 20, kuv hnoi kuv ziangh hoc oc. Janx nyei se 2019, dauh 12 hlaax 14, 2019. Ih hnoi longx jiex nyei hnoi, lengc jeiv jiex nyei hnoi bun naaiv la'eix mbuo i hmuangv. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih daaih naaiv buatc, o, gengh longx hnyouv haic nyei. Laengz zingh taux mv dauh gorx, Wuonh Hinv, mbuo i hmuangv oc, mbuo hiuv njang mbuo nyei ndau wuov, meih mbuo maaih fu'jueiv dorng jaa, ndau wuov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic daaih fai bangc naaiv, cingx jaa yie mbuo buatc mienh muoz ziex bung gorx-youz oc. Mbuo yietc zungv juangc naaiv Meiv Guoqv mv baac maaih camv norm saengv, camv norm wuic. Ndau wuov yietc bung mv faanv baac deix mbuo daaih mv nangc duqv buangh doic. Ih hnoi bangc naaiv mbuo i hmuangv dorng jaa, ndau wuov, tin horc, beic horc, mienh maanh horc, jiem ziux horc, gorngv horc, mbuo dorng jaa hnoi, dorng jaa mbuo seix gengh laengz zingh haic. Ndau wuov, meih mbuo nyei lengc jeiv nyei hnoi liuz, yie mbuo mienh muoz duqv buangh doic. Naaiv jiex mingh buang gitv eix mbuo i hmuangv naaiv jiex mingh dorng jienv jaa bun mbuo ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx houx, benx ziangh domh houx fu'jueiv, yietc liuz njien-youh baengh orn. Diex hnoi gorngv yungz fu'jueiv daaih, duqv dorn yaac nzueic, duqv sieqv yaac nzueic, duqv dorn yaac guai, duqv sieqv yaac guai, cong-mengh nyei wuov mienh liz, mingh hingv hoqc sou duqv hoqc nzaangc haih guai jiex, saaix jiex lungh ndiev ziouc dingh liuz, ga'wuov duqv jien duqv zeqv goux mbuo yietc zungv mienh camv nyeic zong daaih nyei wuov, tongx nimc mbuo ong gux diex maac yietc liuz mbuo njien-youh nyei wuov baengh orn oc. Laengz zingh nyei wuov, yietc zungv mbuo mienh muoz-doic, mbuo ih hnoi mbuo duqv buangh doic se bangc ninh mbuo mv deix i hmuangv siang-mienh orn jaa nyei ziangh hoc mbuo duqv buangh doic. Laengz zingh mbuo ziex bung mienh muoz-doic daaih, mbuo ih hnoi buangh doic liuz mbuo lomh nzoih dorh bing dorh sopv daaih houc ninh mbuo mv doix siang-mienh. Jiex mingh ninh mbuo dorng jienv jaa yietc liuz njien-youh, yietc liuz baengh orn. Laengz zingh. Mv haih gorngv hiuv gorngv daaih haaix joux beiv longc aqv. Lomh nzoih longc beiv longc yietc zungv mangc mbuo zuangx mienh dorh bing dorh sopv caux jienv nzie jienv bun ninh ndau wuov yietc liuz nyei wuov waac gorngv daaih mv zuqc mv baac mbuo yietc zungv zuangx mienh bing sopv nzie jienv bun ninh ndau wuov mbuo i hmuangv longc jienv dorng jienv jaa yietc liuz njien-youh, zaangc sen dongh louc yietc suiv dongh zunh nyei ndau wuov baengh orn taux daauh. Laengz zingh nyei ndau wuov, mbuo gorngv heuc cen i diuh nzung nor mv baac nyei ndau wuov, mbuo duqv haih cen duqv benx, benx mv baac naaiv daaih yie tor deix dien qiex haeqv mbuo mienh muoz-doic oc. Ndau wuov yietc zungv ndau wuov, mv dungx gamh nzioux ndau wuov, mienh gox mienh hnangv nyei qiex mv njang. Cen daaih nyei ndau wuov haeqv hiuv huotv mbuo mienh muoz-doic oc. Weic ziangh fuqv hei naaic zipv zeiv dingc. yaac se orn. Ceng ceng aac, siem-saa jaa-jiu naaic, zinh mingh wuov oc, zinh benx ceng naaic zinh wuov naaic mingh. Ceng ceng aac, tin-beiv deix mengh aac, yiem yangh ginv oc, ninh hlo dongh longx fiem, dongh ei fiem. Zaangc se naaiv dongh jiu naaic zornc zinh wuov, hnangv naaic ndaangc nzengc zoux yaac leih oc. Tov laengz zingh oc, yie ndau wuov, ceng daaih hiuv wuov mbuo mienh camv oc.